يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح معوان. أخلص لربك في أمورك كلها. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Иштта дагадоуьйту, хьадогӀуш ма-хиллара, вай хӀокху передачехь дакъалоцуш ву Илсхан-Юртара Хьажи, Дала къайле цӀанйойла цуьнан, цӀарах йолчу Российский исламский университетан ислам бакъо кафедрин куьйгалхо волу Баснукай Хьасан-Хьажа. Хьасан-Хьажа, хьо марша вогӀийла тахана вай передачехь. Дела реза хила хьуна кху передачехь дакъалацарна, иштта хӀара мехала долу хаарш Ӏибадатах вайна довзийтарна. Тахана дуьйна хӀокху передачехь ламазан кеп юьйцур ю, Дала мукъалахь. Иза йоккха тема а ю вайна ма-хаъара. ТӀаккха арканаш йийца дуьйлур ду-кх вай, Дала мукъалахь, ламазан. Дуьххьара рукнех ю вайна ма-хаъара ният дар. И ният, тӀаккха цунна царна шайн суннаташ ду, шайн бехкамаш а бу, и ният чӀогӀа лардан дезаш а ду. Цунах лаьцна хӀун эр дара ахь, ниятах лаьцна, ламазан хила дезаш долу? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Деле салам-маршалла хуьлда, Мухьаммад, марша догӀийла. Дела реза шуна хуьлийла, хӀара передача кечъярна, ламаз, марха, Ӏибадат луш долу хӀума нахана довзийта, нахана хаийта, цунна и бала хиларна, я кечдарна. ТӀаккха хӀинца ахь аьлла долуш дерг, уггар хьалха вай ламаза сипаташ дийцучу хенахьа, цу юкъа йогӀуш арканаш ю, суннаташ ду. Оцу арканаш хьалхара рукн ю-кх ахь бохуш йолу и ният. Ният бохуш дерг хӀун ду? Ахь цхьа хӀума дан дагалацар ду, ай дечу хӀуманах хӀоьттина долуш. ТӀаккха нагахь санна, ай деш долуш долу хӀума кхана дар ду-кх бохуш, ахь лоруш дерг, оцунах чӀагӀо ала, ният ала, Ӏазм ала оцунах Ӏарб маттахь. И ният бохуш дерг, ай деш долчу Ӏибадат делахь а, балхах хӀоьттина хьан Ӏалашо хиларш хенахь, цунах ният ала. ТӀаккха и ният ламазан арканашха рукн ю аса, хьалхара рукн ю аса. И ният цуьнан важиб дерш ду, оцу ниятехь ца хилча ца довлуш. Суннат дерш а ду цуьнца, ахь деш долу ламазе хьаьжжина. ТӀаккха ахь деш дерг парз ламаз делахь, цигахь кхо хӀума важиб ду. Ай деш долу ламаз билгалдаккхар, деш дерг парз хилар, и ламаз дар, кхо хӀума ца хилча ца долуш долуш долу хӀуманаш ду уьш. Парз ламазехь и кхо хӀума. ТӀаккха кхидӀа дерш, масала, деш дерг кхо ракаӀат делахь, ши ракаӀат делахь, диъ ракаӀат делахь, диъ ракаӀат къилбехьа вирзина, Делан дуьхьа, Далла бохуш дерш, иза уьш суннатах лоруш ду. Нагахь санна уьш хила а ца хила, ахь бохуш долу вай дийцина кхо хӀума дагахь долуш, ахь и дехка а дихкина, ахь Аллаху акбар аьлла ламаз дихкича, хьан ламаз хилаш ду. А вуьш суннат хӀуманаш ду. Парз ламазехь хӀун ду элира вай? Кхо хӀума ду вай. Ламаз дар, и парз хилар, и муьлхха ламаз ду ахь деш дерг, делкъа, я малхбуза, я маьркӀажа, и билгалдаккхар. Цул тӀаьхьа вай деш долу ламаз, парз дерг дӀадаьллачул тӀаьхьа суннат ламаз ду. И суннат ламаз шина декъе ду. Шайн цхьа хенаш йолуш, оцу хенашца билгалдаьккхина ламаз ду, духьа ламаз делахь, вутр делахь, масалан, и парз ламазаца хьалхе, тӀаьхье долу ламазаш делахь, масала. И иза доцуш ша дуьххьал дан ша дӀахӀоьттина, мутлакъ аьлла цунах, цхьанна хенаца доцуш, ахьа Далла дан, и ният хила, Ӏалашо хила, ахь дехкаш долуш долу ламаз ду. И нагахь санна шен цхьа хан йолуш и ламаз делахь, цуьнгахь, суннат ламазехь, ши хӀума важиб ду, и ай деш долуш долу ламаз билгалдаккхарри, и дан ният хилари. Духьа ламаз дан аьлла. Духьа ламаз дан аьлла. Иштта. Цуьнгахь ду-кх вай хӀинца парз ламазехь ма эллара суннат дерш, къилбехьа вирзина хиллачу хьолахь ши ракаӀат Делан дуьхьа, Далла аьлла. Иза вай алар, вай матте гӀолла гучудаккхар, иза дерриш ши суннаташ ду. И матте гӀолла гучудаккхар вукху парз ламазехь а хьахоза диснера сан, ахь дагахь хилар. Хьуна ца хилча ца долуш дерг ду иза, рукн ю иза, а матте гӀолла ахь гучудаккхар, иза суннаташ ду иза хьуна, ахь гучудаккхича гӀолехь долуш, дикохь долуш. ТӀаккха кхоалгӀа дерг хӀун дара вай, цхьа а хан йоцуш, дуьххьал дан ахь Далла деш ламаз ду, иза ламаз дар аьлла ният хьан хилчхьана тоьуш ду. Ас ният дина ламаз дан аьлчхьана. Иза лахара вай мегаш дерг ду вай дийцаш дерг. Иза дан кхидӀа дерг ца эш боху дац иза. Нах нийса кхета беза цу хӀуманах. Хьуна ца хилча хьан ламазан ца мегаш дерг, ламаз дан хьан ният хилар ду, цхьанна хенаца а доцуш, ахь дуьххьал Далла деш долу ламаз. Нагахь санна вай суннат дерг вай ларош делахь, матте гӀолла гучудаккха а деза, лергаш хаза а дан шен ният ша дӀаолуш дерг. Ши ракаӀат Делан дуьхьа дан я Далла дан аьлла иза де алар ду. Аса кепара ду-кх вай, Мухьаммад, нийятаца долуш долуш долу суннат дерг, важиб дерг, ахь деш дерг перз хилар, я шен ха йолуш долу ламаз суннат ламаз хилар, я цхьа а ха йоцуш ахь Делан дуьхьа дуьххьал деш ламаз хилар. ХӀинца со нийса кхеттехь, тӀаккха фарз ламаз деш волахь кхо хӀума важиб ду цуьнца. ХӀаъ. Суннат, шен хенан чохь деш суннат, масала, делкъа ламазца деш дерг делахь, ши хӀума ду. Делкъа ламаз, и хьан муьлха ламазца деш дерг ду, я муьлханиг ду, духьа ду, я кхидерг ду, я витр. Да? ТӀаккха муьлххачу хенахь иштта шен дагадеанчу хенахь дан йиш ю-кх вай суннат ламаз, цхьа долу карахӀат йолу хенаш йоцург. Оцу цу хенахь деш дерг делахь, тӀаккха ламаз дар нийят хилар коьрта иза хила деза цунна. Ца хилча ца долуш дерш ду-кх уьш. Кхин цхьа хӀума а ду, хьахам дира иза, тӀаккха кхин цхьа хӀума дагадаийта, алийта а лаьара суна, багахула дӀаалар суннат ду элира-кх вай. ТӀаккха иза даг чохь хилар важиб ду-кх, и даг чохь ца хилча ца долуш ду-кх иза. ТӀаккха хӀинца иза цхьа жимма ахь кхин цунах лаьцна иза а хьахош юха. ТӀаккха, масала, багахула цо дӀаолуш хенахь, маттаца цо дӀаолуш хенахь, делкъа ламаз аьлла-кх цо, масала. Амма шен даг чохь шен ханна малхбуза ламаз ю, и даг чохь малхбуза ламаз а дара цунна. ТӀаккха и санна долу нийят лорар дуй, тӀаккха оцу ниятаца цхьа шеконаш йолуш меттигаш нисъеллачу хенахь, маца кхочуш хир ду нийят, маца кхочуш хир дац, масала, и нийят дан волавеллачу хенахь, цхьана хӀуманна шек велли-кх, я ша дира те аьлла и нийят, я нийсаниг дагахь дара те аьлла, дӀадихкина ма ваьллехь, уже шек велли-кх оцу ниятах дага. Оцу ниятаца долу шеконаш цига муха дар вай? Ният ахь дехкочу хенахь цхьа а шеко хилийла дац цига, хӀунда аьлча хьо дихкина ваьлла а воцу дела. Хьо дихкина ваьллачул тӀаьхьа, ламаз чохь а волуш, салам делла ваьллачул тӀаьхьа, хьуна шеко еана-кх, ният дисса-кх сан аьлла, дира те аьлла. Ламаз хьан цӀе кхин юха дехка дезаш ду. ХӀунда аьлча хьан ламаз доладалар оцу ниятаца бен хила йиш йолуш дац, цундела шеко дӀа а яьккхина, цӀе кхин юха дехка дезаш ду. Ламаз чохь волуш хьан шеко еча, я дина ваьлча хьан шеко еча. Я дехкочу хенахь шеко хуьлийла а дац, иза дехкаш ву иза. Иза цхьа ду. ШолгӀа хӀинца ахь аьлла долуш долу, ният хьан дагахь дерг ду, хьан матте гучудаьлла дац. Хьуна хьо деш долу ламаз делкъа ламаз дуйла хаьа хьуна, я малхбуза ламаз дуйла хаьа хьуна. Хьайн дагахь дерг, хьайн нийса ламаз ду хьан, маттехула ахьа, шен хенан чохь нийса дерг ца волуш кхин ламаз эли-кх ахь. Делкъа ламаз деш ву хьо, ахь малхбуза эли. Хьан дагахь хилларг чекхдаьлла ду, хьан галдаьлла хӀума а дац цига. Нагахь санна ахь багахула дӀааьлларг нийса дерг ду, дагахь хилларг кхидерг ду. Хьо делкъа ламаз деш ву, деш дерг малхбуза ламаз деш ву бохуш. Иза ду хьан дагахь дерг, ю ахь маттехула галваьлча санна, делкъа ламаз аьлла дихки-кх ахь. Иза мегар дац хьуна, аьлча хьан дагахь хилларг хьан нийса ца хилла ду дела. Ахь багахула дӀааьлларг нийса делахь, дагахь хилларг малхбуза ламаз ду хьан, аса хӀунда ца ха хилла а дац хьан. ТӀаккха ламаз хир дац хьан, даго Ӏалашъеш хилла долуш долу ламаз цӀе кхин юха дехка дезар ду хьан. Даг чохь дерг ду-кх лардан дезаш. Даг чохь дерг ду-кх. ТӀаккха ният хуьлуш йолу меттиг а дог ду-кх, ма харра. Оцу ният маттехула гучудаккхар суннат ду аьлча, дукхане кхеташ дерг хӀун ду? Делан элчано дан а дина, цо ала а аьлла бохуш дерг кхета цунах. Суннат бохуш долуш долчунна маьӀна хӀун ду? Ахь дича хьуна мел а болуш, ахь ца дича хьуна Ӏазап хир доцуш, къа хир доцуш долуш хӀуманна суннат ала. Важиб дерг хӀун ду? Ахь дича мел а болуш, ахь дисача къа долуш долу хӀума ду аьлла. А цигахь цул тӀаьхьа да дезаш ду, оцунна бух хӀун бу аьлла. Я хьадис хьахор ахь, я аят хьахор ахь, я Ӏеламнехан иджтихӀад ду иза, цара гӀолехь лерина ду иза аьлла. Цундела и ният элчангара хьадис дац, я цо ала аьлла багахула вайна хьахайтина хӀума а дац, делахь Ӏеламнаха, Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна галдаьлла хӀума а дац, цунна шен дагца цӀена ву иза, шен ойланашца цӀена ву иза. Вайна цара хӀун аьлла, хьайн даг чохь дерг хӀун ду гучудоккхуш, маттехула хьайн гучудалийтар. Маттехула хьан гучудаллалц хьан лергана хаза, хьан лергана хезаш долу хӀума метвити, хьан даго ойла яцун. Цундела Ӏеламнаха хьайн даг чохь долчунна гӀо деш маттехула гучудаккхар иза мустахьаб, суннат ду, то есть гӀолехь ду хьуна боху ду иза. Мегар ду, Дела реза хила, Хьасан-Хьаьжа. ТӀаккха оцу ниятаца хоттаделла а йолуш, кхин цхьа рукна а ю-кх вайна ма хаара, иза такбиратул ихьрами олу цунна, Аллаху акбар аьлла дӀадехкар. ТӀаккха хӀинца и шиъ цхьаьний вовшах хоттаделла а ду, и шиъ хоттаделла хила дезаш хилар а хьахош ахь, и муха хила дезаш ду, цунна кеп муха хила езаш ю, тӀаккха и Аллаху акбар олуш долу, и такбиратул ихьрами дӀадехкар, цунна цхьаьний долу суннаташ, важиб дерг муха ду вайна, вай динехь? Ламаз саг чоьхьа волуш, дехкале ламазал арахь ву иза, дихкинчул ламаз чоьхьа ву иза. И ламаз чоьхьа волчу хенахь цунна дукха хӀуманна тӀехь бехкамаш бу цунна, ограниченеш ю цунна, къамел дан йиш яц цунна, шен лов меженаш хьее йиш яц цунна, шен ламазах доцург лело йиш йоцуш, чоьхьа вала-кх иза. Чоьхьа валар кхаа балхаца ду. Ши болх перз ду, цхьа болх суннат ду. Перз долу ши болх мила бу? Ниятти, такбиратул-ихьрами, и ши перз ду. Аллаху акбар олучу хенахь куьйгаш айдар, иза суннат ду. ТӀаккха цунна хьан ният магар, хьан бехкам хӀун бу, и такбиратул-ихьрам, Аллаху аьлла ахь дӀадолийчхьана дийна, акбар аьлла чекхваллалца, и ният хила деза хьан даг чу. Иза цуьнан цхьаьна хилар ду хьан, и ният. Иза ца хилча ца долуш ду хьан иза. ТӀаккха цуьнца догӀуш долу суннат муха ду ахь, Аллаху акбар. Аллаху акбар бохучун беркамаш хӀун бу? Жайно бийцина болуш болу Аллаху акбар бохуш дерг цкъа делахь, Ӏарбо маттахь хила деза иза. ШолгӀа делахь, Аллаху акбар бохуш, шина дашна юкъе, иза шина дашах ду а такбир. Аллаху и акбар. И Аллаху аьллачул тӀаьхьа акбар ала цу юкъе ха ялийта йиш яц хьан. А ха ялийта цкъа дукха ала дезар ду хьан иза, ният карладоккхуш. Йо, цу юкъе ахь вов далийна, кхин элп ахь цу юкъе дала, Аллаху ва акбар аьлла, фа акбар аьлла, иза алахь, иза а магош дац хьуна цига. Аллаху акбар бохучуьнгахь акбар аьлла ахь озийча, тӀаккха а магош дац хьуна иза. Иза бу цунна Аллаху акбар бохуш дерг магар беркамаш. Хьайн лерган хазор. Уггар лахара барам бу вайн мегаш долчунах. ХӀинца вай Аллаху акбар тӀера дийна дӀа, меттера дийна дӀадоьдуш ду вай ламаз дуй, а даш долуш долу, суннат долуш долу хӀума делахь хьан багора олуш долу, перз долуш долу хӀума делахь хьан багора олуш долу, а суннат кхочуш хила, а перз кхочуш хила, уггар лахара барам хӀун бу, хьан лерган ахь хазош алар ду аса. Хьан лерган хазош ахь ца алахь, кхочуш хила лоруш дац хьан аса. Насан лерг къора хилла, дика ца хезаш волуш, я хьо волчу метте хьан дан хӀума доцуш, яккхий гӀовгӀанаш йолуш, иштта болх хилчи, хьуна цига мохь беттар тӀе ца диллина, хьайн даг чохь долчунна царна хьайн, ай олучу кепара ала, ала, ай олуш вуйла а ховша, ахь дӀадихкичхьана, эс метте хьуна бехкасло ю ахь, мохь тоьхна хьайн лерган хаза ца дичи аса. И хазарах лаьцна кхин цхьа хӀума хатта лаьара суна, цигахь яздина а хьадогӀу иза, хьайн лергашна кхин цхьанна а гӀовгӀано, цхьанна а хӀумано новкъарло еш йоцучу хьолехь, хьан маттехула дӀааьлларг хьан лерган хезар долчу агӀор, иштта оцу кепарехь хила дезаш ду-кх и дешар, такбир, тӀаккха и Аллаху акбар алар, тӀаккха Фатихьа дешар, кхидерг а ша деш волчун догӀу, имамо чӀогӀа хазачу цхьадолу ламазашкахь деша ма доьший, масала, рузба ламазехь иштта. И доцург кхечанхьа бохург ду-кх вайна лууш дерг. ТӀаккха чӀогӀа ала дезаш доцучуьнгахь. ТӀаккха и цунна царний цхьа бехкамаш бу и аларехь, масала, цхьаволга вайн муха хеза, юххехь мел гена жима дехьа валахь а хезаш хуьлу цо доьшуш дерг. ТӀаккха шен лергашна хезаш хилчахьана тоьуш ма дарий цунна и. Я цхьаверг иштта бат дӀа а къовлий, шен даг чохь доьшуш санна, иштта хуьлу, даг чохь доьшуш хила а там бу-кх цо. И санна долу хӀумаш а мегаш дуй? Дагахь дешар кхачам бац, къираат. Хьажал, къираату суратил Фатихьа ала цунах. Къираат бохуш долуш долу дош сецаш дац, ахь хьайн лерган хаза а деш, ахь озвучивать деш ца хилча иза. Ахь дагахь дешар цунах къираат ца ала цунах. Ахь ойла яр санна хӀума ду иза. Масала, вай цхьаммо жайнахь хьахадо-кх иза, цхьаммо мах белла хьоьга Къуръанаш дешийча хила-кх, вай цхьанне веллачунна Къуръанаш дешаш бу-кх вай. Хуьлу. Оцу меттиге ахь дешаш дерг къираат ца хила хьуна ала-кх, ахь лерган хаза деш ца хилахь. Ахь бӀаьргаш тӀехула хьо аятийн ойланаш еш, хьо дагахь деш аьлла, хьо чекхвалахь, и къираат лорур дац аьлла. Ну, дега Ӏамал хир ю, бӀаьрг Ӏамал хир ю, ну, къираат лорур дац хьан аса аьлла. Цундела оцу ламазехь аьлла-кх: «أقل ما يجزئ به أن يسمع نفسه», аьлла. Уггар лаххара хьуна, минимально кхачам болуш долу хӀума ду, маттаца ахь деш долчу Ӏамалехь, Ӏибадатехь, оцу ламаза тӀехь уггар лахара дерг хьайн лерган ахь хаздар ду. Перз дерг хилийла, суннат дерг хилийла иза. ТӀех чӀогӀа дешар мегар дуй? Насан шена юххе нах белахь, царна новкъарло ца йолчу агӀор ала деза цо. И ша хӀоьттина велахь, цо чӀогӀа дешар цхьа хӀума дац, хьол мохь бетташ ца еш вай, вай меллиш цхьа айхьайгниш къамел деш хилча муха хир дара? Цигахь нах юххе, нах балахь уьш ларбар ду-кх цунах. Уьш ларбар ду. Царна новкъарло ца хилийтар, уьш шайн Ӏибадат деш хир ма буй, хьан бехк? Хьоьца магӀарехь лаьтташ хила, хьуна улле кхин верг хила, ламаз деш лаьтташ, суннат Ӏамал еш хилийла. Ламаз деш волчу стагана ма новкъарло ма е аьлла ду, хьо Къуръан дешаш велахь, маьждиг чу, Къуръан меллиш деша аьлла ду, аса ламаз деш волчу стагана новкъарло ца еш. Хьайн меллиш, хьайн лерган хезаш деша, хьо чӀогӀа дешаш велахь, ламаз деш волчунна новкъарло ма е аьлла. ТӀаккха и жимма аз совдаьллера аьлла, ламаз доьхна и хӀума хир дац? Доьхна хир дац. Дагахула дешачунна хир дуй ламаз тӀаккха? Вай, бехкам буй иза? «أقل ما يجزئ به أن يسمع نفسه», боху. Уггар лаххара хьан ламазан мегаш дерг хӀун ду, ахь хьайн лерган хазор ду аьлла. Хьо къора а вацахь, гӀовгӀанаш йолуш хьуна новкъарло хӀума а дацахь, хьайн лерган хазош хьо вацахь, хьан аса кхочуш хир дац хьан. Я такбиратул ихьрам кхочуш хир дац хьан, я фатихьат кхочуш хир дац хьан. Суннат долуш долу тасбихьаташ, иза суннат, иза кхочуш хир дац хьан. Ламаз духур дац суннат долчуьнгахь, ахь дитачи а ца духуш долу, вуьшта хьан суннат Ӏамал кхочуш хир дац, хьан лерган хазош хьо вацахь. цхьа кхечанхьара гӀовгӀа а йоцуш, хӀума а доцуш, эцу хьелахь хьан аз а, хьан хазар а могуш-маьрша а долуш, иштта долчу хенахь, ахь багахула дӀа аьлларг хьан лерган хезар долчу кепара хила деза хьан мел кӀезиг а. Парз дерг цул лахара кхин хила йиш йоцуш. Суннат дерг суннат кхочур дац. ТӀейогӀучу передачехь хьахадан а там бу, иза делахь а, и ният дӀадоьхкучу хенахь а, и такбиратул ихьрами деш хенахь а, и Аллаху акбар олучу хенахь а, оцу ламазан дӀахӀоьттина хила везаш ву-кх и стаг. ТӀаккха цунна дӀахӀоттар а ю-кх рукн вайна хьахетарехь, хӀинца хьахо мегар дара аьлла хета суна, тӀаккха цхьаверг муха хуьлу, масала, жамаӀатана тӀевогӀучу хенахь, цхьа вогӀуш лаьттачохь шайн дагахь ният хила а хуьлий, уже юха дицлой, и муха хила дезаш ду цигахь долуш долу хьал ламазан дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа хила дезаш ду? ЧӀогӀа дика хеттира ахь, Мухьаммад, аса. Такбиратул ихьрам ахь дехкаш долуш долу иза, хьо кхоччуш, лаьттуш волуш доло а деза хьан, лаьттуш долуш чекхдала а деза хьан аса. Хьо охьахиъначара хьалагӀоттуш, ният дина, Алла аьлла, дола а дина, хьала нисвелла акбар аьлла, ахь дехкахь хир дац хьан аса. Хьо къилбехьа вирзина а волуш, хьо лаьттуш волуш, доло дезаш ду хьан, чекхдаккха дезаш ду хьан аса. Юха цӀеххьана хьо имам тӀехь ламаз дихкина а волуш, рукуӀе волуш, цунна тӀаьхьакхехьа гӀерташ, оцу дехкарца хьо Аллаху акбар, Аллаху ал-акбар олуш, цунна тӀехь хьо охьавелла, тӀаккха а мегаш дац хьан аса. Аллаху акбар, хьо лаьттуш волуш чекхдала дезаш ду хьан, дола дан дезаш ду хьан аса. Юха цхьа кхин тӀетоло дера санна вай, хӀинца вай долош элира-кх, ламаз кхаа балхаца ламаз чоьхьа ваьлла лалуш ву аса. Перз шиъ ду, ниятий, такбиратул ихьрами, дехкучу хенахь олуш Аллаху акбари. КхоалгӀа де куьйгаш айдар ду. И куьйгаш айдар суннат ду. И куьйгаш айдар меттиг мичахь бу техьа, муха бу техьа вай ламазан? Оцу такбираца муха хила деза иза аьлчи? Иштта, масала, хьо дӀа а хӀоьттина лаьттачу хенахь, цхьаволчо: «Ас ниятти, ас ниятти», аьлла, иштта куьйгаш дӀа а дахкий, ниятти, куьйгаш хьадехкина, «Аллаху акбар» аьлла, тӀе ала цо. Нийса дац иза. Наса хьалха куьйгаш айдина, уьш хьа а дехкина, «Аллаху акбар» алахь, нийса дац хьан аса. Иза сенца хила дезаш ду, такбираца доло дезаш ду, такбираца чекхдаккха дезаш ду. Масала, ас ниятти, фарз, диъ ракаӀат, делкъа ламаз, далла, «Аллаху акбар». Иштта хьадила дезаш ду хьуна. Иштта хьайн ши куьг охьа а хеца лаьтташ ву хьо, «Аллах», ахь олучу хенахь дӀадоло дезаш ду айда. «Аллаху акбар». «Акбар» олуш метта чекхдала дезаш ду, иштта хьайн ши куьг долуш. Цул тӀаьхьа хьадилар ду хьан аса. Делахь гӀалат ца лерина юха а, ахь «Аллаху» хьала а даьхьна, «Акбар» аьлла ахь аша хьадиллахь а. Муха делахь а, такбираца дазаш хила дезаш ду хьан и ши куьг айдар. Ахь «Аллаху» аьллачул тӀаьхьа ахь долийна, «Акбар» аьллачул тӀаьхьа ца хилаш. Я «Акбар» алале, «Аллаху акбар» алале хила ца дезаш, «Акбар» аьлла ваьллачул тӀаьхьа ца хилаш. Нагахь санна «Акбар» аьлла даьллачул тӀаьхьа шина перзанца, цхьана суннатанца хьо ламаз чохь лоруш хилчи, суннат ца хилчи, хьо ламаз чоьхьа ваьлла лалуш ву хьо. «Аллаху акбар» аьлча ламаз дихкина ваьлла ву хьо. Ахь аза аьлла, цул тӀаьхьа ахь ши куьг айдай, хьан ламаз дохарна кхерам бу. Куьйгаш айдар меттиг дӀабаьлла бу хьан цигара, такбираца хила дезаш ду. Аьлла ваьллачул тӀаьхьа ахь эрна меженаш хьайина хилахь, ахь хьала а дахийтахь ши куьг, саца а дина цӀа кхин охьа а дайтахь, хьан ламаз дохарна кхерам бу, хӀунда аьлча йиъ уза меже хьайина хилахь. ЦӀа хьаеш йолу меже цхьа куьг ду, аса куьг ду, йо саца а дина цӀа кхин дохадалуш кхин ши, шозза меже хьайина а хилахь аса. Амма масала ахьа, иштта «Аллаху» аьлла, саца а ца деш «Акбар» аьлла хьадалдахь, и куьг ахь сацийна мел дац, цхьаъ хьадар лоруш ду хьан, цундела тӀаккха цунна ламаз дохур дац хьан аьлла, ахь саца а ца деш ахь духадалина. Саца а дина духадаличи, ламаз дохарна кхерам бу хьан аьлла. Цигахь ду аса, до рукуӀе хьалаваханчул тӀаьхьа ду цига долуш. Аса вай тӀаьхьа дийца хир ду Дала мукъ лахь цига кхаьчча. Коьртаниг вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, ахь ламаз дехкучу хенахь, ши куьг муха айда дезаш ду хьан? Ният дина, оцу ният, оцу такбираца хӀоьттина хила деза, акбар чекхдаллалц хьан дагахь хила деза айдина долу ният. Даг чохь, иза хатта хеташ ву, «Аллаху акбар» олучу хенахь, и багахула дӀаолучу хенахь, оцу хен чохь ният хила дезаш ду-кх хьан. Ният хила дезаш ду-кх хьан. И юха а гойту вай. Хьо иштта лаьтташ волуш ният дина, «Аллаху акбар» аьлла, юха иштта хьадилла дезаш ду-кх и шиъ. Ахьа цӀе кхин тӀе элира-кх вай, иштта мегар ду аьлла. «Аллаху акбар» аьлча мегар ду аьлла. ГӀолехь дерг, дикохь дерг хӀун ду, ахь долочу хенахь, «Аллаху акбар» аьлла дӀадолочу хенахь, хьо волчу меттах даккха айда доладахь аша, «акбар» аьлча меттах хьакхачадахь, цул тӀаьхьа иштта хьадиллахь аша ши куьг. Цхьа кхин хиларх вай, «Аллаху акбар» аьлла дихкина ваьлча, ши куьг охьа а даха, ласта а дай, цӀе кхин хьаладиллаш хила. Иза гӀалат ду. Цунна «акбар» аьлла ваьлча, ламаз чу ваьлла, аса хьайна эшаш йолу меттиг бен кхин меже хьае йиш яц хьан. Или «акбар» аьллачул тӀаьхьа хьо дӀахӀуттуш ахь ши куьг кхуза хьадиллаш ду-кх, охьа ца даьхча хьадилла йиш ма яц хьан ши. Цундела ахь цига охьадахьа хьадар хьуна хӀума дац, цига хьадилар ду. Но цига тӀехдехкина охьа а дахийтина, лестош хилча, иза совнаха меже хьаеш ву хьо. Цундела «акбар» дихкина ваьлла хьо, иштта хьайн ши куьг хьадилла. Дела реза хуьлда. Амин. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. дукхахьолехь хуьлуш хӀума дац иза. Ламаз ша хенал хьалха деш дуй хуушехь дӀадехкахь, цунна хьал муха ду, тӀаккха ца хууш, шен хенал хьалха дихкахь цо ламаз, масала, цунна хьал муха ду? Ламаз хан хилла метташ. ХӀинца ламаз вай магар беркамашх бара-кх вай, къилбехьа верзар, ламаз керахь хилар, Ӏоврат дӀахьулдина хилар бохуш, шен хен чохь дара. И хен чохь хьайн хан хьан хиллийла хар, шек воцуш, шеко а йоцуш хан хиллийла хар, иза а беркам берш ду ламаз хьан мага. И билггал хьайна хан метташ, ламаз хан хилла метташ. Оцу дог тешна а волуш, ахь дехкар дихкина ламаз дина, дина ваьллачул тӀаьхьа хай хьуна и ламаз айхьа хан хилла хьалха дина хилийла. ТӀаккха хьуна суннат Ӏамалан дӀагӀур ду аьлла иза. Ламаз перз кхочуш хир дац хьуна аьлча, шен хан тоьхна долу дела. «Инна салата канат Ӏалал муъминина китабан мавкъутан», боху Дала аятехь. Шен хан тоьхна ду Дала тӀедиллина долуш долу перз ламаз аьлла. Цундела шен хен чохь ца хилар бахьана долуша, ламаз перз ламаз ца хилла хьан, и ду метташ ахь дина дела, суннат ламаз хилла хьан цунах. Амма цхьа хӀума ду, ахь хан ца хиллийла ховшшехь ахь дехкарна, ша къа ца хилахь, мел хир бац хьуна, я суннат цхьа а ламаз хир дац хьан цунах. Ахь ловзарш лелорна къа хила герга ду хьуна. Мегар ду, Хьасан-Хьаьжа, хӀара передача вай чекхъяла герга яхана, тӀаккха хӀара дӀаерзош, иштта кхин цхьа а хӀума тӀетухур дарий ахь, кхин хӀун эр дара ахь, ламаз дан кечвелла волчунна, ламаз дӀахӀуттуш волчунна? Ала ловр дара суна цхьа хӀума. Оцу ламазан хӀуттуш волу сага тесина ма дитахьара, ледарло ма яхьара, тӀаккха шена тӀедухуш долуш долу духар цо лардахьара, шен коьрта хӀума тиллахьара. ТӀаккха цхьаберриша ламазан коьрта тилла, хӀума тилла ца еш, эшаш дац бохуш делахь, цхьана агӀор коьрта хӀума ца тиллуш, ламаз маьждиг чу ваьлча коьрта хӀума охьайиллий ламазан хӀуттуш хало, оцунах мелла новкъарло хила, хӀунда аьлча цхьанне цхьана харц хабаро Ӏеха а вина, корта хьовзийна лелош хир ду цара иза. ТӀаккха кхин хӀумма ца хилча, Дала тӀедиллина долуш долу перз ламаз дан хӀуттуш ву иза. Перз делахь перз дан, суннат делахь суннат дан. Ша хьанна дуьхьал хӀуттуш ву, ша деш дерг хӀун ду хаа деза цунна. И ламаз бохуш долуш долу Ӏибадат вай хьаха дина хир ду иза. Деза Ӏибадат ду иза. Оцу ламазе а кхочуш, дегӀаца деш долу Ӏибадат цхьа а Ӏибадат дац аьлла Ӏеламнаха. ДегӀан Ӏибадаташ уггар деза Ӏибадат ламаз ду аьлла. Оцу ламазах деза вахь дерг перз дар, цул тӀаьхьа суннат дар ду аьлла. Суннат Ӏамал яр, суннат дерг ларвар, оцу ламаз гӀиллакхаш ларвар, шен пхьош болуш коч юхий ламазан хӀоттахьара. ГӀода юкъе кхаччалц йоцу, я маечник коч юхий, я йоцу коч юхий ламазан ма хӀоттахьара. Жимма шен голе охьакхочуш тӀехъялийтахьара ций шен гӀода юкъе дӀахьулош, ша мичахь хӀуттуш ву ховш. Ламаз чохь хьажалахь, ният цу чохь ду. Къуръан цу чохь ду, хӀунда аьлча Фатихьа деш вай. Такбир цу чохь ду, тасбихь цу чохь ду, сужуд цу чохь ду, рукуъ цу чохь ду, тӀаккха бусулба нахе луш долу салам цу чохь ду, тӀаккха керахь долуш, ламаз керахь долуш бен ца мегаш Ӏамал. ХӀунда Къуръан хьаэцар ду вай, и ламаз доцург дац вай. Шен хен чохь дан дезаш Ӏибадат ламаз ду иза. Къилбехьа вирзина бен ца мегаш Ӏибадат дац ламаз доцург, къилбехьа вирзина хила везаш. Кхин хӀумма а ца хилча, кхин цхьа а хӀума вай ца дийцича а, Дала адаман тӀе мел диллина долу Ӏибадаташкахь, Ӏибадат дита аьлла хьарам дина хӀуманаш, массо а хӀума Делан элча лаьттахь волуш тӀедиллина ду, Ӏамийна ду. Ламаз, Лайлатул Исраи вал МиӀражи, Дала сигала воккхучу буьйсанна Дала ворхӀалгӀачу сигалан тӀе хьала а вигна, Дала тӀедиллина ду цунна иза. Ӏеламнаха боху, ламаз болх боккха хилар хайту Дала, кхидӀа долуш долу Делан элча лаьттахь волуш, закатах дерг делахь, мархех дерг делахь, кхидерг делахь а, аяташ доссар делахь а, Жабраил малике волу, и дерриг Делан элча лаьттахь волуш хилла ду, и ламаз Дала ворхӀалгӀачу сигалан тӀе хьала а вигна тӀедиллина ду цунна. ТӀаккха ламаз болх боккха болх бу иза, цундела шен дагахь, Делан дагахь а волуш, шен коьрта чу хьийзаш долу хӀуманаш дӀа а даьхьна, тӀаккха ойла Далла тӀе а яхийтина, тӀаккха шен ламаз кхоччуш, кхуза хи хьокхуш, ламаз эцна а волуш, шен коьрта хӀума тиллина а волуш, шен пхьош дӀахьулбина шена тӀе еха бедар юхна а волуш, и бедар цӀена а йолуш, нахана юкъа ваьлла хӀетта-ветта, иштта ламазан беш болу кечам леррина, лерам царна хуьлийла а дара-кх ас. Мегар ду, Дела реза хуьлда, бакъалла доккха хӀума ду ахь ойла йича, цхьа жимма ахь хьаха ма-дарра, и тӀедиллар болх а, и шадерг а чӀогӀа вай сий дан дезаш, лара а дезаш хӀума ду-кх иза. Дела реза хуьлда хьуна цу тӀехь, оцу дашна тӀехь. ТӀаккха цу тӀехь хӀара передача дӀаерзайо вай, Хьасан-Хьаьжа, хьан пурбанца. Дела реза хуьлда хьуна къаьсттина хӀокху передача дакъалацарна а. Шуна а Дела реза хуьлда, махкахой, кху передаче хьовсарна а. Дала вай нисдойла, Дала вай тӀаьхье беркате а йойла. ТӀаккха Ӏодика йойла, марша Ӏойла массо а.